Bikin apa itu, Pak? Bikin layangan ya? Jangan mulu bocah. Tapi bikin apaan? Lebar aku bikin sapu, Im. Oh, bikin sapu. Iya. Mendingan bikin buat tusukan sate aja, Pak. Nah, sate bulan aja bisa lama. Iya, siapin dari sekarang. Ya, buru-buru. Buru-buru. Ya, mau lama berapa bulan lagi bulan aja. Ah, Lama gaten dong. banget. Gampang tuh sate mah banyak. Apa, Im? Lihat tuh. Ngapain? Apa bacanya, Pak? Bisa baca gua. Oh, bisa baca bagaimana sih? Ke sekolah gua. Kagak sekolah. Ada. Eh, bagaimana sih nih laki-laki? Lah gua sih baca, gua sekolah. Nih, bukti selanjutnya, Pak, nih, dengerin. Bang Boim lagi ngapain? Suara siapa? Tuh, Suara siapa Im itu? lah demenan saya. Ayu banget suaranya Im. Ah, ini begini nih, kagak tahu info nih. Kenalin gua dong Im. Oh, tidak bisa. Itu nggak ada urusan. Ya gua pengen kenal juga Im. Nih, ada buktinya lagi, Pak, nih. Nggak tahu kenapa semalam tuh aku ngimpiin Bang Boim. Tuh, Pak. Mimpi kemana dia itu? Kata dia sih mimpi keragunan. Oh iya. Tapi kagak apa-apa, Pak. Ini bukti semakin kuat. Begitu. Iya. Hebat itu Im. Ya, pokoknya jangan pada bader dah. Sampai gua ngimpi itu. Soalnya udah ada bukti di sini. Iya. Ini artinya cinta tidak bertepuk sebelah tangan. You know? Ngerti gua. Bagus kalau Anda mengerti. Iya, ntar kemari aja ya. Aku ada kok. Kayak ABG lu. Biarin. Wih, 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 jangan. Pantau tuh, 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 dua mentel lu. Ya, iya ya. Ya, jelas jadinya kan itu. Tentang lu jatuh cinta lu, apa itu tulis-tulis. Ini pembawaan, Pak. Bukan pembawaan. Eh, iya, si Ter kemana, Pak? Tadi pergi bini telepon, apa tau, gua pulang. Pulang. Ya, ini telepon. Di malam ini hatiku rindu, ku tak tahu apa yang Udah, jangan itu. harus aku Eh, lakukan. udah dulu. Apa sih, Pak? Ini banyak PR nih lu nih. PR. Banyak kasus nih pokoknya harus diselesain nih lu buru-buru. Kasus apaan? Banyak banget dah. Banget. Kemarin duluan kucing gua ditabrak. Oh ya, taruh dulu. Ini kisah cinta ditutup dulu ini. Iya, tinggal angkut dulu itu. Aduh. Ada-ada baik lagi ini kasus. Kucing gua ditabrakan. Ya, terus? Si Ilham tuh ayam ditabrak mati. Sepedanya juga hilang lagi. Lu harus selesaiin ini kerjaan lu nih tugas lu. Bakal jadi banyak amat, Pak, ini Iya, kasus. Bang, mererot terus bagaimana emang? Aduh. Ada apa ya? Apa lu? Oh, iya. Lah dicatat, Pak. Biar Oh, buat iya, pendataan iya. Oh, gitu. Iya, benar. Ayo apa? Pertama. Ya, pertama lu tahu kan kucing gua itu nerot ditabrak tuh baru situ lu kencingin tuh. Oh, iya. Ayo. Iya, terus keduanya. Satu gitu ya. Dan ini Iya. apa lagi nih? Si Ilham tuh ayamnya kemarin tabrak juga mati. Oh, iya. Waduh, ini mah jadi banyak banget kasus ini saya ya. Sepedanya hilang tuh. Lo coba itu. Ya, iya nih harus lurus nih bener-benernya nih. Mungkin banyak nyebut kali itu udah ngebut-ngebut tuh di gang kita kali itu. Oh, iya. Pokoknya siap dah. Nanti saya laksanakan. Iya, harus rapiin tuh. Iya. Sungguh rumit ini. Ini kemari nih. Jadi si Ilham ayamnya mati, Pak. Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini orang meninggal apa? Ya kan kematian, Pak. Iya sih. Ayam nggak mati. Jadi kalau dirumuskan nih, ini kemari. Terus ini kemari. Ukur apa sih itu, In? Udah Bapak mah tenang aja, itu urusan saya. Iya, terusin itu buat tuntas ya. Iya. Lu sebagai apa limas sama itu harus Iya. saya tuh urus. Itu si Teor itu. Assalamualaikum. Salam. Ada di mana lo, Im? Iya. Ya, dasarnya kalau tasnya dulu ya. Iya dah. Iya. Ngitung keuntungan apa, Im? Keuntungan apa sih? Lu lihat ini perumusan gua udah belok kiri, belok kanan. Aduh. Udah kayak jalan tol. Iya, duh. Rokok gua mana lagi ya? Kacau, kacau dah. Aduh. Apa yang kacau sih, Mat? Barusan bini ngabarin, Ngapain aku, Mat? Pancinya hilang. Heran, main panci aja pakai hilang. Eh iya Im, ini tugas lu Im. Tugas apa lagi nih? Itu panci hilang. Air Mat, terus tambahin Mat. Lu kasus yang keberapa nih? Kan lu linmas Im. Ya lima, dibiarin dah. Ini mah hitung-hitung ujian gua dah ini mah. Harus di bang panci, Mat. Dulu aja kasus mobil ngepet gua tanganin sampai sudah. Eh iya yang kudu begitu. Nih gua taruh lapangan mana lu nih? Kasus lu nih. Eh, terserah lu dah. Apes, apes bang. Lu ngapa lagi, Tong? Pengen gua data lagi kalian kali. Saya itu naruh itu bang jebakan Terus di pinggir jalan. Eh begitu tak lihat udah nggak ada. Tuh Im, kasus lagi tuh. Catat lagi Im. Itu kalau tahu bang tak pacul itu orang. Ntar lu. Lu gua catat paling bawah dah nih. Lu ada baik segala. Coba sangkar burung hilang itu. Iya, ini gua udah data nih. Lu naruhnya sembarangan kali. Bukan, saya biasanya di situ bang naruhnya. Lah iya kalau di pinggir jalanan malah di samber orang, Bu. Bagaimana sih? Payah itu bang orang ya. Kasus sudah berapa biji Im? Aduh. Oh, yang banyak banget kasus ini, biarin dah ini mah. Mungkin ujian gua ini mah bener-bener dah. Bang Teo. Ya. Bapak udah pulang ya? Udah dari tadi dewa. Oh, ya udah saya mau pamit bang ya, pulang ya. Udah. Eh bang, ya tolong ya bang, itu diusir itu bang. Iya, gua udah catat nih, gua udah paling bawah nih gua taruh. Itu baru soalnya. Iya, Ntar kalau udah ketemu, ubah saya ya. Iya. Bang saya pamit dulu ya. Ya udah. Eh, bang. Ya. Assalamualaikum. Salam. Ya, ini cuman kandang lega. Pakai suruh diusut. Eh, iya Mas. Kenapa? Nih, gua ada bukti Mas. Bukti apa sih? Ini gua lagi WA sama dia. Sama siapa? Lah, sama si Lina. Oh, yang Nih. orang warteg. Iya nih ada buktinya nih. Nggak tahu kenapa semalam tuh aku ngimpiin Bang Boim. Tuh, Ah, lu pelet kali. Sembarangan aja lah. Gua kan sering ke situ. Jadi gua iseng-iseng monitor, dibales. Lah jadi WA sama dia gua. Itu banyak banget itu WA-an itu. Lah, iya lah banyak tuh. Mimpi kita jalan-jalan ke Ragunan. Tuh. Jalan-jalan ke Ragunan. Iya namanya ngimpi mah mana aja itu namanya udah ada pemasukan begitu. Ini artinya cinta tidak bertepuk sebelah tangan. You know? Yes. Nah, ini dia Im. Ini dia orangnya Im. Ini Masain. iya kasus lagi nih. Im. Kasus lagi Im. Jadi ini termasuk kena pasal juga ini? Ya kena Im. Iya. Kena pokoknya dia sama Im. Iya. Om, salam. Om. Silakan, tersangka duduk sini. Apa-apaan nih? Lu ngulangin pacul. Silakan duduk. Duduk. Tapi ada ini. Masalah. Kopi. Gua belum ngopi nih dari pagi nih. Ntar dulu. Kita mau dipertanyakan dulu masalah pacul. Masalah pacul ini bagaimana? Lagungan, ngulangin pacul kan. Lah iya. Tapi kan Anda ngulangin pacul sudah berapa bulan? Gua belum sempet ngulanginnya. Im, kira-kira kalau udah 3 bulan pasalnya berapa Im? Waduh. Ini setahu gua nih kasus begini, aduh tadi bagaimana kasusnya ceritanya? Kasusnya begini Im. Iya. Dia minjem pacul udah 3 bulan, baru kali ini dianterin. Ah, yang gua anterin ini. Oh begitu. Lah iya. Ini mah harus diselesaikan di pengadilan Jakarta Selatan. Nah ini gua ada anterin betul, gua cuman lupa nganterin, lupa nih dulu nggak sempet di rumah. Lah itu Betul, bagaimana gua lagi Im? sibuk di rumah gua. Jadi bagaimana ini? Dimaafkan atau bagaimana? Ya, sekarang begini dah, ya gua maafin dah. Kalau lu maafin, gua kagak jadi catet nih. Bercanda, saya mah cuma bercanda. Gua emang pengen nyerang-nyerang nih, denger lu ngomong gitu lu. Tahu, saya mah kagak tahu. Saya masih saya nyuruh nyatet. Nih, saya catat aja paling bawah. Ini segala apa baik kasus ini segala. Ayam mati tuh, segala sepeda hilang. Ini mah sebenarnya ujian si Boim aja ini mah. Makanya saya mah tugas nyatet nyatet aja. Begitu ceritanya. Pacul galak. Waduh. Galak. Cuman bercanda bang, bercanda. Pacul mah banyak non di dalam gerobogan. Pokoknya gua udah pulangin tuh, Mat. Iya. Penting gua mau balik nih, mau makan Kemana sih buru-buru? Mau makan sore gua. Lah, Aduh. jadi ini mah ke Saya kaki gua pengen makan sore, Bang. pengadilan Jakarta Selatan. Mau makan sore? Makan sore. Wah, kagak beres ini. Assalamualaikum. Salam. Jadi ini mah ke Jakarta Selatan. Nelpon siapa sih Im? Tenang. Halo Lina. Sepertinya ada yang gawat nih. Nanti kalau ada dua orang makan ke situ, melayani cukup aja ya. Iya. Ya. Oke, thank you. Im, lu sampai curiganya. Ya bukan begitu, Mat. Ya belum tentu dia ke sono makannya. Gua kata mah 3 bulan. Gua warteg bisa nutup, Im. Lah, emang apa? Ya, siapa bae yang makan di situ lu blokirin. Kalau bodoh. Iya, Im. Apa? Tolong dong, Im. Pacul, Im. Taruh belakang, Im. Pacul. Itu dia. Ini Sak, taruh di mana ini? Itu sang-sangin aja situ. Nah, situ ya. Wah, Im. Dia datang, Im. Lah, Lu bangun, Im. Benda-benda tajam lu umpet-umpetin, Im. Kapiran, Im. ya nih udah ketaruh tuh umpetin. Lu umpetin, Im. Biar rapi, Im. Sosi. Motor nih. Dipakai apa ya? Heng, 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 heng. Heng, heng, heng. Zin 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 zin. Ngok ngok. Oh, miring miring miring. Ngok. Awas minggir minggir. Tabrak nih. Ngok. Stasiun, stasiun, stasiun. Cut. Sentul. Dididididid. Awas awas miring miring miring. Miring. Us. Sampai. Dan aku menang. Menang. Terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Aku juara berapa? 1. Oh nih, aku menang lagi. Ih, juara motor cross, juara motor cross. Aja bawa aja deh. Sayang-sayang di sini. Kadang punya itu. Action, no way, no way, no way, no. Ada motor lagi nih. Namamu siapa? Hah? Udah putih. Udah putih. Enak nih. Helm. Gak enak nih. Helm nih. Ganteng kan? Dua motornya. Dik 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 dik. Bong! Mandalika menang juara. Udah putih juara 1. Menang lagi. Kamu bisa telepon nggak? Hah? Aku bisa. Payah lu. Aku bisa terbang. Hison, Hison, bersobai. Aduh, gua kalau sama dia bisa stres mati nih. Jadi hormat, Hormat, Im. Hormat. Aduh. tegak. Aduh. Om, ada air nggak, Om? Air ada. Aus, Ada tuh, ada. di balapan motor. Wah, wah, 200. Lu di dalam motor orang itu. Helm orang itu main pakai-pakai aja. Bukan. Ini udah utamain aro. Helm taro. Udah lu taruh lagi sono, helmnya lu taruh lagi sono, ntar orang nyariin. Engan, Ini, helm taro. Nih. Oh, boleh minta dua nggak? Aku minta dua, Mat. Kasih Im, kasih. Berapa beda urusan Im kalau dikasih lu. Tadi kan balap motornya dua tadi. Im, Tapi yang satu nggak bisa terbang, Om. Kita putihnya. udah aja lu udah berarti Udah beres, udah. ya udah. Udah sini, duduk. Yang diri aja. Ya, Om. Capek, Om. Wis balapan. Sirkuit, Sentul, Mandalika, menang juara satu, Om. Oh, juara satu. Iya, banyak yang ngasih ucapan, salaman. Emang Emang belum sembuh gilanya? dikit lagi. Wah, dikit lagi, Mat. Iya. Gila, sembuhnya dikit lagi. Iya. Ah, Tapi tuh helm orang yang dipakai dong, ntar orang nyariin itu. Om kepo. Itu coba itu jas. Ini jas dari mana ini? No, ambil. Coba itu. Anterin lagi sono, ntar orang nyariin. helm orang taruh, taruh, taruh. Omnya cerewet. Nah, Bukannya cerewet. Nih, Ultraman nggak boleh nakal. agak nakal, Om. Di sono nanti hilang paket sama helm. Ya udah taruh sono, taruh sono, taruh. Omnya kakak, ah. Taruh dulu sono. taruh. Cewek, cewek ah. Omnya stres yo, stres. Taruh, taruh, taruh. Taruh dulu sono ya. Omnya epo ah, epo. Ah, bener-bener kita deng. Ya, helm ditaruh, ember dipakai lagi. Jangan-jangan dia, Mat, nih tersangkanya nih. Bisa jadi. Apa gue diakutin sih dia, Mat? Ntar lu interogasi aja malu ya. Iya, coba ntar. Ah, bener-bener. Ultraman, sini lo. Sini, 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 duduk sini. Apa, Om? Sini, duduk. Lagi. Lu gua mau tanya-tanya. Mau nanya nomor tokel ya, Om? Bukan. Lu pernah ngambil panci nggak? Panci. Iya. Oh, panci yang di rumah atas ya, Om? Iya. Oh, itu udah utamain gua ambil buat petang-petangan. Utamain taruh, Om Ya. itu. Ini masalah lagi, Mat. Ini kena tersangkanya nih. Buat mainan sama teman-teman aku, Om. Sekarang pancinya kemana? Pancinya udah rusak, Ya, udah dibom sama Jangan begitu, itu panci bininya si Teon. Bukan, itu pancinya taman. Kena lagi gua beliin. Ah, bener dah. Tes itu. Ini mau ketangkap udah ini. Satu, Tes, satu Om. nih. Ketangkap udah gue catat nih satu nih. Pancinya sih buat tameng, Om. Seru, Om Ci. Nggak ada. Kalau ada seru, Om. Mainnya, Om. Seru. Pancinya peyok-peyok, udah peyok-peyok. Buang. Ya, ya seru sih seru. Ya cuman gua yang kena gantiin. Udah, Mat. Ini kasus udah terbuka nih satu nih. Iya. Udah gue catat nih. Nih, udah ketahuan. Nah, iya sekarang gini. Gua mau nanya nih. Lu ngeliat kandang burung yang di pinggir jalan nggak di sono? Oh, udah rusak, Om. Udah rusak. Udah rusak, udah tak ini injek Ya, itu. Ya, iya lagi baik. Ini mah udah terbuka jelas nih. Ini gue coret, Mat nih. Panci, jebakan burung. Iya. Emang lu mau ikut sama Bang Tain ke pengadilan Jakarta Selatan? Mau. Ya, dia mau. Ya, dia mau. Jangan di sidang. Acik, seru. Ya. Seru. Di sidang Biarin, seru. Biar dia rasa kalau di sidang. Belum Seru. tahu dia. Enak. Im, lu mah orang begini mau di sidang. Udah, Mat. Buka lagi kasus selanjutnya. Gua mah tinggal nyatet sini. Ultraman. Gua mau tanya lagi lo. Lu nabrak ayam ya sama kucing sampai pada mati no. Hutan, Om. Aman, kalau ain but sentul. Disentul. Tadi suara atu, Om, sentul, Om. Ngeng, ngeng, ngeng. Mutel, Om. Tersangka, silakan minum. Om, ulang tes, Om. Itu ulang tes ini. Udah lu diajakin ngomong tuh. Ah. Belum, itu mau langsung tes nih, Om. Oh, kalau urusan kucing sama ayam, kayaknya bukan dia, Mat. Ini gua udah tandain nih. Coba lu tanya lagi selanjutnya. Gua mau nanya lagi nih. Lu bawa sepeda nggak? Nggak tahu, kita nggak tahu. Kali gitu lu main perang-perangan sepeda orang dibawa. Nggak ngerti Om, kita Om. Berarti bukan dia, benar. Iya, benar. Ya. Tiga ada nih. Om, jadi nggak kita Jadi kemana? ke pengadilan Jakarta Selatan Om? Ya, yang ngajakin ke sono. Udah aja jalan sendirian ke sono. Udah, Mat. Lu aja ah, lu. Lah, bagaimana ini Im gua? Sendirian. Ayo Lu Om. warteg dulu, lu. Lu sini. Jangan, Kagak. Om. Lu aja sendiri sono, jalan. Ayo ah. Kagak. Om. Ya. Dia mah orangnya nggak jelas. Orang sedeng dia mah. Kenapa jadi begitu? Yuk, kita berangkat berdua aja yuk. Sono yuk Kemana? ke pengadilan Jakarta Selatan Om. Ya, jangan. Yang sono mah tempat Pak Hakim dan Pak Jaksa. Lu mau disidang. Aku mau main mobil-mobilan Om kecil yang itu Om. Lu kira dupan di sono. Yuk Om, yuk berangkat yuk. Kagak. Berdua, yuk. Lu aja jalan sono. Ayo Om. Kagak ah. Kagak lu aja jalan sono.